E^se^ken 1273 wuov pin sou, ninh nyei zaang naaiv ga'ndiev. Wuom yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv liouc cuotv. Ninh nyei zaang, 47 zaang da'yietv yiemc. Wuov laanh mienh aengx dorh yie nzuonx taux zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei gaengh ndaangc. Yie buatc gaengh ga'ndiev maaih wuom liouc cuotv mingh dong bung weic zuqc zaangc Tin-Hungh nyei biauv huin dong bung. Naaiv deix wuom yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei gaengh ndaangc ga'ndiev liouc cuotv. Mbienv nzuonx bung oc. Naamh bung, ziec-dorngh nyei naamh bung ga'hlen. Da'nyeic yiemc. Ninh aengx dorh yie cuotv baqv bung nyei gaengh dorh yie yiem ga'nyiec maengx huin mingh taux huin, huingx, huin mingh, huingx mingh taux huin mingh dong bung ga'nyiec wuov kang gaengh, buatc wuom yiem naamh bung liouc cuotv. Da'faam yiemc. Wuov laanh mienh nanv jienv ndorqc nyei hlaang yangh dong bung mingh ndorqc 1000 ndorqc. Ninh dorh yie yangh wuom mingh, wuom mbaeqc, mbaengc zauh mueic hnangv. Da'feix yiemc. Ninh aengx ndorqc 1000 ndorqc yaac bun yie yangh wuom mingh, wuom ndo taux cing-mborqc. Ninh aengx ndorqc 1000 ndorqc yaac bun yie yangh wuom mingh, wuom ziouc mbaengc jaaiv. Da'hmz yiemc. Ninh aengx ndorqc 1000 ndorqc, wuom ziouc benx ndoqv mi'aqv. Yangh jiex maiv duqv, weic zuqc wuom faaux taux ndo gau, haih ziouc duqv, haih ziouc duqv aqv. Da'luoqc yiemc. Ninh gorngv mbuox yie, Baamh mienh aah! Meih buatc naaiv fai? Ninh aengx dorh yie gan ndoqv hlen nzuonx. Da'cietv yiemc. Nzuonx nyei ziangh hoc yie buatc i bung ndoqv-hlen. Naaiv bung caux wuov bung maaih ndiangx camv haic. Da'betv yiemc. Ninh gorngv mbuox yie, Naaiv deix wuom liouc hungx jienv dong bung nyei ndau mingh taux Aa^laa^mbaa, aengx liouc mingh bieqc koiv wuov deix wuom, liouc bieqc koiv wuom-nzaaih ziouc tiuv benx wuom-nzang, wuom-zaamv. Naaiv diuh ndoqv liouc mingh taux haaix maaih maengc nyei ga'naaiv gapv zunv yiem wuov camv nyei yaac maaih mbiauz camv nyei, weic zuqc naaiv deix wuom liouc njiec naaiv koiv nyei wuom ziouc zaamv taux, ziouc zaamv mingh hnangv naaic. Ndoqv mingh taux haaix nyungc-nyungc ziouc maaih maengc aqv. 10. Maaih borngz mbiauz mienh souv wuov koiv-hlen yiem En^gaa^ndi mingh taux En^ekc^laa^im ziouc maaih puix poux mungz, puix mungz nyei dorngx maaih ziex ziex nyungc mbiauz, dongh ndongc yiem koiv, domh koiv nyei mbiauz. 11. Mv baac wuom njaangc caux ndorngh nyei dorngx maiv haih zaamv. Oix zuqc guangc jienv wuov benx nzauv. 12. Yiem i bung ndoqv hlen maaih nyungc-nyungc ndiangx nyei biouv weic zoux nyanc hopv. Normh yaac maiv nqaai, biouv yaac maiv dangx. Hlaax-hlaax cuotv siang-biouv weic zuqc yungz naaiv deix ndiangx nyei wuom yiem singx dinc liouc cuotv daaih. Ndiangx nyei biouv longc benx nyanc nyei ga'naaiv. Ndiangx nyei normh longc zoux ndie. Deic-bung nyei gapv-jaaix. 13. Ziouv Tin-Hungh hnangv naaiv gorngv, Naaiv se meih mbuo oix zuqc zoux ziux ndau nyei gapv-jaaix paaiv bun nqoi benx 12 fingx I^saa^laa^en Mienh nzipc nyei buonc. Yosepv duqv i gouv. 14. Oix zuqc bun fih ndongc, fih mbuoqc nyei. Yie houv jienv zorqv naaiv deix ndau bun ninh mbuo, bun meih mbuo nyei ong-taaix. Naaiv deix ndau ziouc benx meih mbuo nzipc nyei buonc. 15. Naaiv se Deic-bung nyei gapv-jaaix. Baqv bung nyei gapv-jaaix yiem domh koiv mingh Helon Zingh nyei jauv jiex Haamatv nyei jauv. Jauv-kuv aengx jiex mingh taux Se^ndatc. 16. Mbe^lo^taa, Sipv^laa^im, se yiem Ndaa^maa^gatc caux Haamatv mbu'ndongx nyei gapv-jaaix mingh taux yiem Haulan, Haulan nyei gapv-jaaix, Haase^hitv^ti^kon wuov norm dorngx. 17. Hnangv naaiv baqv bung nyei gapv-jaaix yiem koiv mingh taux Hasaa^en^non, gan Ndaa^maa^gatc baqv bung nyei gapv-jaaix yaac maaih Haamatv nyei gapv-jaaix yiem baqv bung. Naaiv se baqv bung maengx nyei gapv-jaaix. 18. Dong bung nyei gapv-jaaix yiem Haulaan caux Ndaa^maa^gatc, yiem Gi^le^aatc caux I^saa^laa^en mbu'ndongx se gan Jor^ndaen Ndaaih mingh taux dong bung nyei koiv, aengx jiex mingh taux Taamaa, taux Taamaa. Naaiv se dong bung nyei gapv-jaaix. 19. Naamh bung nyei gapv-jaaix yiem Ndaamaa mingh taux Mbatc^katv^ndetc nyei wuom, gan I^yipv nyei ndoqv dorn mingh taux domh koiv. Naaiv se naamh bung nyei gapv-jaaix. 20. Fai bung maaih dong domh koiv zoux gapv-jaaix mingh taux bieqc Haamatv nyei jauv doix-ngaanc nyei dorngx. Naaiv se fai bung nyei gapv-jaaix. 21. Meih mbuo oix zuqc ziux I^saa^laa^en nyei fingx paaiv naaiv deix ndau. 22. Naaiv deix ndau oix zuqc paaiv bun nqoi benx meih mbuo ganh nzipc nyei buonc caux yiem meih mbuo mbu'ndongx nyei ganh fingx mienh, se dongh yiem meih mbuo mbu'ndongx duqv fu'jueiv fun-faqv nyei mienh duqv nzipc nyei buonc. Meih mbuo oix zuqc funx ninh mbuo hnangv yiem I^saa^laa^en mbu'ndongx cuotv seix nyei mienh. Oix zuqc bun ninh mbuo yiem I^saa^laa^en Fingx gu'nyuoz duqv caux jienv meih mbuo nzipc ninh mbuo nyei buonc. 23. Ganh fingx mienh yiem meih mbuo haaix fingx mienh mbu'ndongx, yiem wuov meih mbuo oix zuqc paaiv ndau bun ninh mbuo nzipc. Naaiv se Ziouv Tin-Hungh gorngv nyei waac. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.